Акци «Мы вместе» фӕлгӕты бархионтӕ медиктӕ ӕххуыс кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕты дохтыртӕн. Ковид-пациенттӕн ласынц хъӕугӕ хостӕ. Сӕ фӕрцы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ баластой туаггуыры 2000 баллоны. Бархионтӕ медиктӕ рынчындӕттӕн ӕххуыс кӕнынц пандемийӕйы райдианӕй. Уыдысты сырх зонӕйы, хостӕ ластой ковидӕй рынчынтӕн ӕмӕ канд уыдонӕн нӕ. Цыфӕнды уавӕры дӕр бархионтӕ ӕххуысы къух бадарынмӕ сты цӕттӕ. В зависимости от степени тяжести. Фыццаджыдӕр уал дохтыр сбӕрӕг кӕны пациенты ӕнӕниздзинады уавӕр. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йын дарддӕр нысангонд ӕрцӕуы медицинон ӕххуысы фӕтк. Уыимӕ ма хъӕугӕ хостӕ дӕр. Пациенттӕ сӕхи фӕндӕй уыцы хостӕ исдзысты бархионты ӕххуысӕй. Ацы хъуыддаджы нын стыр ӕххуыс сты бархионтӕ. Совсем недавно вот. Ӕрӕджы дӕр ма ӕххуыс кодтам тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕн туаггуыры баллонтӕ хӕссынмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы не ххуыс разынд хъӕугӕ. Фӕстӕдӕр сӕ хайад ӕхгӕд куы рцыд, уӕд сын баххуыс кодтам медицинон ифтонггӕрзтӕ республикон клиникон рынчындонмӕ ахӕссын.